Lai kisa sopa bai di hi ke ibu suri bai di ani Bacha Hamya ka lai dong man no ani Bacha min bang ngai ang ka ri phan sak thal la ha ai ka nu Tabo ke bai chong mani jorang ha Tabo ke krai kha ani bang ngai loko rong no suba sang ke te ani chra ni bang ngai ibu suri bai di bo hap thang phane sang nai Hambai jatuh nampak ang bisnis Jamatia sungrung parani kaisa koroksa serai busano help kainani hunai sing tini sarik sing jengnai hunai reading lai hunai dia serai ni mung dia oro bewak no sejak tunggu kami address rok mua bukan ibu mung rok te para bu mung rok puran suiza dia pula sekarang Hambai maya paro IT Bangalore tong penai korno Jamatia no para ke boni dalak parani boni channel lo nobui hai ba boni bumau pasong bai contact KHAI sungno kisa masa suba di hi hojak ma bai khan nangai jeng tini kata osrai no Chuba Lai ne hi lokorok ni thani wa Poksa Poksa Thai pan collection jam mawani no jeng khangai borok no o haya no Chuba Lai bagai jeng tini reading Lai Kha yang hingga tongo manpo Jamatia yang hingga mato Jamatia jeng petam ke tini ni cimi jeng lai nai jeng lai mani wan sokja hingga sarai cacar ong sing sei nai kaso bazar ni simi jeng maharani jora jeng collection khainai nai je mamani poksa de khong de je romani je jara je dan ga sukmani no jeng accept khai abono jeng jini SWNAM Jamatia torai busano Chuba Lai ni bagai jeng collection khailai nai bo Sak Hamya mani hingga hingga ekder bosor rong tongpa hingga jibiwo koyek mas rok ba 6-7 mas rok tongoi treatment khaijak kha pia bo aro haroi malia ne Bangalore refer hojak kha hingga mia salthangai ongke borok sarigo Bangalore soboi kha hingga aro borok no yasak sokha Bangalore team ni ngai People Foundation ni director Doram gunang Dinesh Dawat mau o cerai ni bumano hai ke buat treatment khai wali bagai borok lam soboi borok ni rumot lang thangka hai ni bagai sing tini khario hoi o cerai no sing Chuba Lai ni nei Sak Baithang ni je so sing Baithang Bacha Lai ge sing reading Lai Kha saring simi sing collection khainai asik no Hambai hingga jeng collection khayo ni sigang bahai ni norok no update rona je kuno jeng rang paisa ni jeng jara rokhonai ni bumung puran jeng update khainai norok thani bo je asik no lokorok no koinai osrai no phoksa phoknoi joto Chuba kha hingka balai sanai te Chuba jadi hnai bo ang joto no kolomui kojau kisa sopa bai di hi ke ibu suri bai di ani Bacha Hamya ka lai dong man no ani Bacha min bang ngai ang ka ri phan sak thal la ha ai ka nu Tabo ke bai chong mani jorang ha Tabo ke krai kha ani bang ngai loko rong no suba sang ke te ani chra ni bang ngai ibu suri bai di bo hap thang phane sang nai bai hanai tawana di serai hanai